Hein, Alain, ou kroi ke sa lé normal, sa ? In boug an kostim, kravat, la, li lé avèk in gro marmit, li tann lav marmit, tout. Hein ? Ékout, an kostim, non, avèk kravat. Ou voi vréman ke nou lé for. Ou lé for. Oui. Ke nou pé fèr dé shoz inposib. An kostim konmsa, hein ? Oui, oui. Lé bon, lé bon. Moin, j'adore de faire. I nou fé in rougay sosis an kostar. Non, non, parske sé l'after, la. On va faire saucisse frite avec un rougail tomate, avec un brèd que Julie va faire. Ouais. Ou kroi ke Julie an éta ? Julie peut faire. Oui, ma èd azot. Ouais, èd azot. Ouais, lé bon, la. Avec un rougail tomate. Oui. Ouais. Bien fort. Que André, qui aime beaucoup. Ah oui. Avec la morue frite. Oui. Et tu verras comment ça sera. Ah, nou, nout lékip, nou, zamé nou pèrd. D'accord, d'accord. On arrive toujours au point voulu. Donc ce soir, c'est saucisse frite. Ce soir, c'est la morue, c'est des brèdes et rougail tomate bien fort. Voilà. Mé sa, sé in landmin kou d'van, sa, non ? Hein, d'apré siklone, non ? Tout en sachant, monsieur Dominique, ah, aussi, Dominique, ah, aussi, in landmin siklone, non ? On a bien mangé, hein, ce midi, nou la bien manzé, donk mi koné pa koman sa fé. Non, nou la super bien manzé. Alors. Mi pans pa ke nou va, franchement, sublimer ce que nou la manzé midi. C'est clair, mais en tout cas, mé mi pans ke c'est la cerise sur le gâteau. Ah oui, bien sûr. C'est la cerise sur le gâteau. C'est pas mauvais, je me dis, hein. C'est pas mauvais du tout, hein. Toto a bien travaillé. Bravo, hein, on a bien mangé. Ouais, ouais. On avait la tripe de cabri, le massalé cabri avec le poulet massalé, était excellent. On a bien mangé. D'accord. Et là, ce soir, zot i fé ankor la morue frite. Mais du coup, là, ce soir, là, nou néna in gran kuisto. Alain, Monsieur Alain. Alain, oui. De l'Inde. Ah bon ? De l'Inde. Li la pa sa tok. Li la pa sa tok. Li la pa sa tok, mé bon, li lé abiyé an blan kan mèm, hein. Mèm si li lé an TikTok, lé pa grav. Mé sé in gran kuizinié. Non, non, de La Réunion même, de La Réunion. Non, mais de La Réunion même. Mais ce soir, on est à la veille peut-être d'une guerre mondiale. Ah. Ouh là là. Donc, il faut faire au plaisir, quoi. Il faut faire très attention. Alors donc, allons manger, boire. Toujours. Parce que si jamais Poutine tombe fou, alors moi, je dis chapeau, hein. Bèlman laba. Je dis chapeau. Non, la di konmsa ke li va éviter de revenir à l'état de l'URSS. Mais on n'est pas sur Canal Austral pour faire l'actualité de ce qui se passe dans le monde, non ? Voilà, normalement, ça devrait se détendre un petit peu, quoi, que bon, quand on regarde, Isi, na rienk in afèr i détann, sé mon détandèr, ma boutèy de gaz isi. Na rienk ali détann ali in ti pé la, ce soir. Parce que nous, on est un petit peu tendus, nous, on se détend. Période de la détente, quand on fait référence à la guerre froide. Après, on est un peu loin de la détente, vous connaissez bien, hein ? D'accord. Tu connais très bien comment c'est, Jean-Claude. Oui, bien sûr. Hein, d'accord. Mais bon, après, on rattrape toujours. Voilà, on rattrape toujours le retard, bien sûr. Ouais. Ou pé kroir ke mi fé in émisyon osi, hein, la mori frit, rougay tomat, sosis frit, é in pé de brèd. Mais ça, c'est le repas des amis. Quand le soir, tout le monde a fini, ben, il faut bien nous manger l'affaire. Mais moi, je te parie que sur Kanal Austral, ça aura du succès. Ah oui. Ouais. C'est les choses les plus simples en général qui font effet. D'accord. Et ça, c'est zafèr kréol i manz. Ben, bien sûr. É kréol i èm sa. Ah oui. I ador. I ador. Hein. Kosa i donn pa ou in poin soir, kan ou rant out kaz, in ti pé la mori frit, rougay tomat, sosis frit ou griyé sur le côté. Mon kouzin, pa le roi. É le ti brèd konm le cerise sur le gâteau, hein. Non, le roi pa mon kouzin. Voilà, le roi pa kouzin. Ouais, ouais. Mé kosa ou di konmsa ke in boug i vien fé sa an kostim isi. Agard sa, té. An plis, sou li vèrni é tou. Sa li pa tro. Oui, non. Hein ? La, li anlèv le kravat. Oui. Osi, oui, bien sûr. Oh là là. La mori. Fo la mori, fo anlèv kravat. Ben. Apré, talèr, anlèv la vès, frit sosis. Mais tradition reste tradition. Tradition reste tradition. Oui, tradition La Réunion. La, Alain, ou la mèt in pé dolo o fé. Alors, on va mettre de l'eau au feu. Ou sa fé bouyi sosis. Feu de bois. Feu de bois. Ouais, ouais. Ah ben oui, tradition, hein, ou la di tradition, reste tradition. Ah, nous, oui. Feu de bois, hein. É de lot koté, moin, ma la fine mèt, Julie, regard, ma la mèt la mori la. Hein, atann, pran sa, é anlèv in ti kou, nou voi in ti kou la mori ki bou. On dit que la morue bout. Oui. La morue bout. Ben oui, on peut pas dire la morue bouille. On dit la morue bout. Ben oui, mais la morue bouille. Oui, ouais, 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 ouais. Il bout. La morue bouille. Oui. Ah non, elle bout, parce qu'on dit une morue. Elle bout, la morue, la morue. Voilà, elle bout. Voilà. Ouais, ouais. Ben, lé bon, hein. Sé la boui-boui, hein, voilà. Voilà. É sa, i fo bouyi omoin dé foi, sa. Trois fois, mi diré mèm. Omoin troi ? Ah oui. Ah, dakor, alor. Sé pa tro salé, mé la, ouais, ouais, ouais. Hein, jamais deux sans trois, alor. Yes. Lé bon, alor. Ok. Ékout, banna, gard laba. Les amis, ça va, les filles ? Ouais, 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 ça va. Fé koukou. Fé koukou. Hein, pour le repas de ce soir, hein, un repas de misère, hein, un repas d'un lendemain, la fin, ah, mé sé pa in repa de mizèr, moin, sé in bon repa, hein. Ah ouais, lontan k'lavé siklone, koman la pi siklone, koman la, ou koné ? Ah ben, koné pa. Lontan k'lavé siklone. Ah, la dépression, mais la dépression la parti. Oui, mé kan lontan lavé siklone, la, hein, le lendemain, lavé pi tro gran shoz. É té pran tout sa lavé dan frizidèr. É tout dan konzélatèr, olié de gaté, té fé kui tout konmsa. Té fé kui tout konmsa. Ah oui, mi rapèl. Voilà, mé bon, la. Mi sa oir in kou bann gran marmay la, moin. Ben, vas-y, vas-y, va t'occuper un petit peu. Va fé joujou. Sa fé, mi sa oir in kou lé gran. Bon, Alain, alors, donc, on a mis les saucisses frits à bouillir sur le feu. Ah bon ? Ouais, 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 ouais. Hein ? Feu de bois. Feu de bois, feu de bois. Ouais. Ah ben oui, voilà, sa la fine mèt dedan. Ah oui, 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 bien sûr. Ok, mé azot osi, zot i mèt sosis konmsa va. Ah, ben, ou té pa la. Zot i mèt sosis dedan konmsa va. Ben, osi, ou té pa la. Ben oui, ma parti koz in ti pé avèk Julie. À la guerre comme à la guerre, nous, on est à la veille de la guerre, donc on fait bouillir les saucisses. Voilà, é la sosis poulé, sosis por é sosis poulé, sé pa bouyi. Alors, il y a les deux. Il y a les deux. Pa bezoin. Eh, non, mé mélanz pa. Non, on n'a pas mélangé. Ou lé sir ? Non, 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 c'est encore là-bas. Sé pa grav, sosis, mi manz pa sosis, mi manz pa por, mi manz la sos. Bah oui, mé sa, ou fé, ah, la, ou fé brilé dé sosis an mèm tan. La, lé bien, hein. Ah, osi, la, hein. Bon, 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 ben, ah, pa grav, ouais, pa grav, ouais, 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 tout sa bann la, ouais. Bon, ben, mé la, sa fé bouyi tout sa, apré nou revien apré. É in rougay tomat aswar, mé piman fine krazé, hein. In rougay tomat piman, non, mé nou fé in rougay tomat piman dan pilon. Dan pilon ? Ouais. Ah, André, dakor, alor, lé bon. Vien osi. Hein ? André, sé fé anou in rougay tomat, hein, konbava zinzanm. Konbava zinzanm ? Hein, dakor. Li ador sa, li. Mé bon, maléré konbava si lo pié aswar la. Ma mèt la lanp. Bon, fèy, frui, ninport. Non, lé fèy, lé fèy, lé frui, la poin. Pa de problèm. Lé bon ? Dakor, alor. Lé bon. Talèr, alor. Lé bon, mèrsi aou. Lé bon. Sa va, i avans la mori, alor. Ah oui, sa avans, sa avans, on fé bouyir la mori. Ah, i fo bien désalé la mori dabor. Ah ouais. La, sé promié foi, la ? Apré, on fé frir, oui. Donk, dé foi. On fé in sèl foi. In sèl foi, alor, on fé bouyir in sèl. Non, mé zèt de lo, romèt, sa va rien. Ah bon, hein ? On fé in sèl foi, on zèt. É bon, alor, ma alé oir in ti kou Atouman. Atouman, koman i lé ? Lé la, dousman mèm. É ou na korvé brèd aswar ou koi ? Ah, moin, sé brèd. Hein ? Aswar, sé brèd. Ou la gingn korvé brèd ? Ouais. Ouais. Ben, lé bon, alor. Ok. É tout sa brèd néna dan la kour la, pa na parti ashté brèd. Ah, mé konpran pa sa, la fine di, ouais. Julie, tout sa brèd néna dan la kour, parti ashté brèd, ou ? Ah, ben, la di amoin prézèrv lé brèd de la kour. Ah. Donk, mi prézèrv lé brèd de la kour. Prézèrv poukoi ? Non, lé brèd de la kour, lé pou lo poné, la. Lo brèd poné ? Non, kan lé atèr, nou va pran lé brèd. Dakor. Ah, mé di lé pa atèr. Lé pa atèr. Ah, lé pa atèr, lé pa atèr. Pa atèr. Lé pa atèr, voilà, lé pa atèr osi. Sé pa atèr, mé sé pa atèr. Ouais. É néna in poison de rivièr, in poison de mèr, i pèsh avèk mouliné, i apèl bo par tèr. Ah bon, sa mi koné pa. Le poison, lé tèlman de koulèr jardin, ouais, rouz, vèr, tout sa, banna i apèl ali bo par tèr. Bo par tèr, dakor. Oui, sé in poison de mèr k'on pèsh a la kot. A la kot, dakor. Voilà. Sé kèl kot, La Rényon ? Oui, tout la kot. Ouais. Bo par tèr, tout bann pèshèr i ékout amoin, i koné sa. Ah bon ? Bo par tèr. Voilà. Lé pa in bo parlèr, hein. I parl pa, i parl pa. Li lé bo, li fé lo bo atèr. Voilà, voilà, voilà. É Alain, ou la retrouv in ot fé ? Alor, nou la fé in pé, an fèt. In ot fé, té la, sa sé pou, ah oui, parske lo fé de boi, i... Alor, in ot fé, isi, nou fé bouyi lo sosis por, é isi, é atèr la. É lo poulé, nou fé osi, ouais, omoin, konmsa, i mélanz pa. O fé de boi. Ouais, omoin, i mélanz pa. Mélanz pa. Bon, apré, néna ki èm pa, néna ki èm pa, néna... Voilà. Hein ? Non, sé pa ki èm pa, sé pa konpatib. Ah, fé plézir tout le monde. Ben voilà, fé plézir tout le monde. Voilà, exactement. Poulé d'in koté, por de lot. Non, ok. Mé apré... É la osi, ou bouyi in sèl foi, ou ? Ben, in sèl foi. In sèl foi. Pa bezoin de 50 foi. Ouais. In sèl foi. Na rienk Miam, fami Mélodie, kan la shanson, si, ben, té fé dé foi, mé ou non, in sèl foi. In sèl foi. In sèl foi. Apré, konmsa, o kontrèr, sé in sèl foi, olié de zèt de lo, konmsa, sa kui in pé sosis. Apré, kan ou fé frir, lé kui. Ah bon ? Dakor, lé pa tro salé ? Pa salé ditou, pa salé ditou. O kontrèr, mèm bon gou. Ah ouais. Bon, pa lès 107 an non pli, hein, mé bon. Mé bon, dakor, mé bon. Ok, alor, ben, ékout, mi lès Atouman fini son brèd, hein. Oui. Mé bon. Bon, alé, bon, alor, de tout fason, zépis, néna déza la. Voilà. Pou fé lo rougay tomat, tout néna la. Ouais, ouais. Rougay mat. Rougay mat, rougay tomat. Rougay mat. Rougay mat. É ou koné kosa i vé dir mat, ou, an malgash ? Kosa i vé dir ? M A T. Maté. Ouais, M A T, mat. Di amoin, mat, kosa i vé dir ? Vé dir lo mo. Ah ben la, pa moin, té. Kapout. Kapout. Voilà. Mé la, nou lé pa kapout, la, té. Non, pa ankor. Ah, voilà. Koman sa, pa ankor ? Ceci n'est pas d'actualité, voyons. Non, mé kan ou dor lo soir, ou di ou lé kapout, ou non ? Ben, c'est très rare que je dise ça. Non. Mais on n'emploie pas le mot mat pour dire ça. On est KO. Voilà. Hein, en malgache, mat veut dire que on est déjà mort. On est un petit peu fatigué. Un peu fatigué. Un petit coup de fatigue. Ouais, ouais, un petit coup de fatigue. La journée était longue. Ah oui. La journée était longue. Ouais, ouais. La travay tro. Le travail, c'est la santé, la. Travay, sé la santé. Ouais. On a un peu de travail, pas santé. Ah, mais il faut, il faut. Merci Seigneur. Et voilà, ok. Alain, kosa ou néna dan la min la ? In ti vèr lo rom. Alor la, nou boir in ti rom. Parske la, ou sa déglas, ou, oui, on va déglaser au rhum. Déglas ali o rom konmsa, alor. Non, pa au rhum. Hein ? À l'huile. I komans a luil é apré ou déglas o rom. Voilà. Ok, mé ou la vi koman i kuizine isi ? É la ? Oui, mé si. Ah, gard sa. Oui. É nou boir in ti rom an mèm tan. Non, mais ici, on cuisine bien, on n'a pas... Produit, c'est pas bon, hein. Hein ? Non, non, le rhum, c'est dans le saucisse. Le rhum, oui, mais on déglace avec le rhum. Ben oui, mais ouais, kan fine déglasé, fine la shalèr i mont la, é ben, lalkol la pi la. Ben, ouais, kan la shalèr i mont, lalkol la pi. Non, la pi, non. Non, la pi, la pi. Julie, kan la shalèr i mont, lalkol la pi. Koman sa ? Mé kan i mèt dan le fé, kan la shalèr i mont, konmsa, ben, lalkol i évapor. L'alcool de quoi ? Ben, lalkol, le ti rom ke... Non, mais il y a pas d'alcool. Ça, c'est de l'eau, il y a pour boire. Mais non, c'est pour déglacer le... Avec modération. Ah, n'est-ce pas, hein ? Ben non, c'est pour déglacer les saucisses. Ah, mais à quel moment ? Mais là, dans un instant. On déglace une saucisse au rhum. Ah, d'accord, très bien, ben oui. Ben oui, bien sûr. Bien sûr, bien sûr, je le savais. Mais non, on te connaît pas. Ou kèl ki la lès amoin sa ? Malin i boi pa le rom, li. Ben non, mais quelle question ? Ben bien sûr, je le savais. Voilà. Bravo. Voilà, là, on l'a vu, il a déglacé au rhum. Voilà, c'est ça. Ouais, voilà. Bon, ça, c'est saucisse de poulet, hein. Alors, saucisse de volaille. Saucisse de volaille. Alors, on sait pas ce que c'est comme volaille, hein. Ouais. Néna pintad, néna poul, néna kanar. Ah oui, ça, c'est peut-être un mélange de volatile. Voilà, exactement. Pour ceux qui mangent pas le cochon. Voilà. Porc, on dit pas cochon, on dit porc. Le porc. Voilà, voilà. Voilà. É ou la vi in boug i alim do fé avèk in kostim, ou ? Ah, ben ici, chez nous, nous vendons des affaires, nous, hein. C'est quoi ça, Aurélie, c'est quoi ça ? Ça, c'est l'effet Larsen. Oui. C'est quoi ? Un effet Larsen. Oui. Ben, mé moin la vi in moun i fé mèt do fé avèk son kostim. C'est son côté malbar, il ressort à soi, t'es. Il a toujours été. Alors. Il a toujours été. Oui, alors, oui. Li lé klas mèm ziska dan la kuizine, fo voir. Bien sûr, oui. La classe, elle est là, toujours. Ah ouais, ouais, mi voi, mi voi, mi voi, mi voi. Non, mais moi, j'aime ça, moi. J'aime, j'adore, j'adore, oui. Feu de bois, c'est moi. Ouais, c'est moi. Ah, feu de bois, c'est toi. Ouais. Ouais, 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 ouais. Gard koman Aurélie i gard ali. Oh, ti mé, chéri, ou... Souvenir longtemps, bien sûr. Ben oui. Non, en fait, ce que Niki veut dire, c'est qu'il fait rappel à lui son enfance, c'est le souvenir de longtemps, c'est tous les créoles. Voilà. C'est ça, Aurélie. Voilà. Surtout sa maman. Non, surtout moi aussi. Moi, j'adore. Tu fais partie de où ? De cette identité. C'est ma culture. Ah oui, là, on jette la vapeur. Hein ? On dégage la vapeur, regarde. On dégage la vapeur. Et là, on va flamber au rhum. Encore ? On va flamber au rhum, hein, attention, hein. Eh, vèr la, on diré i fini zamé. A fors i vid, i vid, i vid, la touzour dedan. Hein, c'est ça ? Non, mais en fait, là, c'était fait pour déglacer le saucisse poulet et le saucisse porc. Oui. Donc maintenant, il reste que pour le saucisse du porc. Voilà, d'accord. Ok. Vous avez compris ? Vous avez compris ? Alors, la petite histoire, c'est que nou la désann à quatre femmes fortes pour aller chercher les saucisses en bas avec les brèdes et tous les composants qu'il fallait pour faire cette cuisine de ce soir. Ouais. C'était super, on a fait une bonne petite balade. Ah, c'est bien. Ouais, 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 ouais. N'est-ce pas, ma chérie ? Bon, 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 bon. Ou la vi koman banna i lé, hein ? Koman i alim le fé. Oui. Dès qu'il tient les grandes saucisses, là, néna in pé i kour an désandan konmsa, sa rodé. Koman i èm sa, alor ? Non, nou la rann sèrvis. Ouais, la mori osi, nou la amené, hein ? La mori osi, on a amené. Ouais, ouais, ouais. On a amené des brèdes. Ouais. Et la tomate, il y avait déjà. Donc, voilà, on a tout pour faire un bon repas pour ce soir. Voilà, voilà. Hein, donc là, les saucisses commencent à frire, à frire. Ça, c'est monsieur Alain. Ça, c'est monsieur Alain, ça, qui fait ça. Alain, pas le nid, s'il te plaît, hein. On sépare les saucisses en deux. Bah, la coupe pas toutes non plus. Tu fais pas joli après. Ah, si, si. Ah bon, d'accord. Moi, je ne prends pas les saucisses poulet, donc ça va, ça me gêne pas. Saucisse poulet. Banna i èm pa sosis poulé. La di, li manz pa sosis. Li èm sosis, mé li èm pa sosis poulé. Regarde Marie-Claire. Marie-Claire, ah, ou kosa ou fé ou la ? Non, moi, je nettoie le coton-milli. On va faire un bon rougail tomate. Bien fort. Pour faire un rougail de tomate et mettre le coton-milli dans le rougail de tomate. D'accord. Ok, alors, lé konpatib, hein, rougay tomat avèk koton mili. Oté, mais c'est plus que compatible, c'est une nécessité, c'est essentiel. Ah bon ? Bien sûr. É la, brèd la fine fé, la, la fine nétoiyé tout sa. Nétoiyé tout la, alor, lé bon. La fine zépis. La, zépis, na lay, zinzanm, la. Lay, zinzanm, de sèl. É apré, ma vi ou fine fé in ti pé zoignon a koté. Sa, pou boushé. Sa, é apré, bon, ou di amoin talèr pou mèt dan lo fé, alor. Ouais, lo brèd lé fasil, sa. Brèd lé fasil. Sa, sé lo pli sinp posib. Lo pli sinp, hein ? Mé bon, alor, ok. Gou péi. É kan ou flanm lo sosis poulé o gou péi, la, avèk lo rom Charrette, la. Lo gou i relèv. Ah bon. Ben, c'est ce qu'on verra, hein, Nico. Non, non, du coup, là, Jean-Claude, est-ce que c'est pas beau ? C'est beau. Hein ? Ah, c'est beau. Non, c'est pas beau. C'est beau. C'est beau. C'est beau, hein ? Oh, je sais pas si c'est beau, c'est pas beau, mais bon. Ouais, ouais, ouais. Faut que ce soit bon. En tout cas, ça brille. En tout cas, ça brille. Ça brille, hein ? Regarde ça, comment ça brille. Je pense que vous allez aimer. Ouais, j'espère. J'espère que vous allez aimer. Ben oui. Voilà. Mé sa, ouais, in ti kou banna, moin, kot banna. É kosa ou fé la ? Eh ben, ou koup tomat, ou plèr ? Non, ben, ah, ou koup tomat a koté zoignon. Ben voilà. Ah, sé sa, i fo mèt dé linèt. On prépare le rougail de tomate. Ben, j'ai laissé mes lunettes là-bas. Ah bon, d'accord, alors. Non, mais là. Sa, sé rougay tomat, Julie ? Ben, ah, rougay tomat. On est en train de préparer le rougail de tomate. Mé voilà, piman té la fine krazé. Voilà. Hein, le koton mili té fé préparé dopi talèr osi, nou la vi. C'est ça. Donc là, les oignons sont déjà coupés, donc c'est bon, on est prêt pour le rougail de tomate. D'accord, alors, moin, tomat laba. Tomat, kosa ou fé ? Ah, ou tann la, la mori ? Ah, ben la, sé moin i mèt la mori. La, mintnan, sé ou ki mèt la mori o fé, la. Ah, ouais, ouais. Hein ? Ben, tout le bann travay délika, sé moin i fé. Ah, ben oui, toultan sa. Ouais. Ben, hein, voilà. La, sé sosis de por, hein ? Voilà. La, on fé frir sosis koshon. Sosis koshon. Eh, la, ou pé gouté, la, Dominique. Ah oui, ouais. Sa gout le sosis de poulet. Sosis poulet frit au rhum Charrette. Flambé au rhum Charrette. Ah, voilà. Sa, sé exceptionnel. Sé le top. Hein, le top. Le top de chez top. Voilà. Le gou lé bon. Eh, sé in promièr oubien sinon déza ékspérimanté la shoz ? Ah, moin, la fé souvan. Hein ? É souvan, mi flanb soi o kognak, ouais, soi o rom. Ah, d'accord. En général, sé le rhum Charrette. Le rhum Charrette lé méyèr. Mé fransman, sé bon. Ah, fransman, lé bon, fine gouté ? Ah, ma gouté, ouais. Ah, lé bon, alor. Ok. Ouais. Mé non, alors, on va dire aux gens, saucisse flambée au rhum. Sosis flanbé o rom. Ouais. Lé bon. Ok. Ah là là, avèk in rougay tomat, zinzanm, konbava. Ouais. Inpékab. La, se soir, sé koton mili, ma pa gingn le tan alé rod konbava dan la kour. La, koton mili, aswar, lé bon. Oui, non, té falé sa mèt la limièr, alé alim le fé partou, koi. Non, mé t'inquiète pas. Ah, lé pa grav. Non, non, non. I pas bien avèk. I pas bien osi. Ouais, ouais. Bon, nana osi, si zot i vé, sa va, hein ? Quoi ? Non, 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 on n'y va pas, on n'y va pas. Hein ? Non, c'est bon. Konbava, konbava. Non. Hein ? Non, c'est bon. C'est bon. Franchement, je suis dans le temps, voyons. Top, le truc. Ouais. Dans le temps ? Mé la limièr, moin, pa tro. Mon téléfone, la, fine ariv si an mod, i fo rosharzé. Mé nou va alim la bouzi pou li. Fo alim la bouzi. Moi, je dis oui. Lé bon, lé bon, lé bon, dakor. Alor, bon, mé la, sa, avèk le fé, out fé i bouz in pé, hein ? Alé, nou kontinié, ou la vi ? Ah ouais. Sa, sé in fé mobil. In fé mobil. Voilà. Lé bon, dakor. Regarde. Sa i pas du vèr o rouz, sa, alor. Ou la vi ? É de tanzantan, loranz. É la, le sosis i fri myé kan lé mobil. Ouais. Donn le gou, koman i fé sa ? Ah ouais, sa i tonm, ouais. Oui, Dominique, kosa i fé, lé bon ? Ou la pa gouté, la ? Appelez-moi le directeur, s'il vous plaît. Ouais, voilà. Parce que là, franchement, le directeur est là, hein. C'est le directeur. Ben, c'est le directeur. Bon, on peut lui donner une étoile de plus. Une étoile de plus ? Ah, franchement, je pense que c'est mérité. Ouais. Et saucisse poulet frite, flambée au rhum, c'est du jamais vu. Ah bon ? Dominique, du coup, tu valides ? Je valide, j'achète. Comment on dit encore après ? Je sais pas. Ou valid, ou ashèt, ou anbal, apré sa, ou sa va. Voilà, exactement. Apré sa va. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Aurélie, mé ou fé pa rien, ou la ? Bah si. Ben si, ou la fine fé donpé dopi talèr. Depuis ce matin, oui. Oui, depuis ce matin aussi, hein. Donk la, lé trè bien k'ou ropoz in ti pé, ou atann le sosis frit. Avec rougail tomate. Ouais. Non, mais il est pas tout seul, non, mais je me l'écris, moi. Brèd aussi. Ouais, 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 ouais. Et après, dans la morue frite aussi. Ah oui. Ouais, ouais, ouais. Donc c'est bon alors. Ben, c'est bon alors. Ouais, ouais, voilà. On pourra se reposer après, hein. Li fé pa rien la dopi talèr, li la pou fé tout zafèr la, li ropoz in pé. Ben oui, non, ne disez pas ça comme ça. Eh, kan nou sava shé li la, Aurélie avèk Nick, banna, mon Dieu Seigneur, nou la akéyi kom dé roi. Aurélie i mont, i désann, i pran pa le tan asiz. Hein. Zordi, sé ou ki asiz, ou fé pa rien la. Lé bon. Lé bon. Hein, ouais, in pé aspé kui zordi, lé bon osi, in pé de tanzantan, hein. Ah, mé i fo de tanzantan. Il faut, oui. Il faut. Voilà, i fo ropoz in pé de tanzantan. Voilà, lé bon, hein. Bon, ouais, ouais, gingn in ti kou d'tan. Ou la vi sa ? Donk, lé zoignon la pasé. Ah, sé lé zoignon pou rougay tomat, sa. Ça, c'est les oignons pour les brèdes, justement. Ah, ouais. Donc, je vais prendre... Mé té pa fini fé lé zoignon pou lé brèd ? Ah non, Francis la di amoin, sa sé zoignon pou brèd, sa. Fé atansion, toush pa. Ah, lé bon, alor, voilà. Dakor. La, ou sa fé zoignon pou rougay tomat. Voilà, c'est ça. On va rajouter le kotomili après, le piment, et c'est parfait. Bah, lé bon, alor. Ok ? Voilà. É tout le monde atann lé miété. É mi, in pé. Ou lé mièt ? É mièt. Ou lé mièt, ali, pou gingn fé frit, ali, hein ? Ouais, i fé frit, fé soté, la. Mé koné pa pou sa. I fé pa, la, i fé frit. Le kuisto, kosa i di ali ? Ben, li la pa di rien. Ouais. Li la di an fonksion. An fonksion de le miétaz, la. Ben, nou va oir kosa i fé avèk, hein. Eh, patron ? Patron, kosa i fé èk la mori, la ? Alors, on fait sauté de morue ce soir. Sauté de morue, avec des oignons ? Gros piment, non ? Avec gros piment ? Ben, ma alé rodé, mi pans, oui, i doi avoir, hein ? Ma alé rodé, ma alé rodé. Bon, mi tinn in kou kaméra, ma alé rod in kou gro piman, hein ? Bon. Sé bon ? Sé pa problèm, sinon, zoignon, sé bon, hein. Moin, ma rodé, ma alé rodé, pi la, néna, ou koné, isi, défoi, i trouv tout zafèr, hein. Ah, non, isi ? Ah, i koné pa. Ben, mi koné mèm pa kosa néna. Ma alé rodé. In gro piman bien for ? Ouais. Alors. Ah, i frit, la. Là, on fait frire comme ça. Ouais. On commence au gaz, on finit au feu de bois. Pou k'èl lé gou. É la, li vien roz. Ouais, ouais. Voilà. Hein ? É la, i gingn lo gou. La, i gingn lo gou. Feu de bois. Hein. Sa, sé in rougay piman oubien in rougay tomat ? Non, en fait, j'enlève un petit peu pour Nancy. Ah oui, parce que... Parce qu'elle ne mange pas de piment. Ouais, bon, tu fais mélanger, non ? Ouais, non, j'ai pas tout fait le gros mélange comme ça avec le piment, du coup, là, ça va. Là, ça va ? Ça sera, ouais. Ça va pour elle, lé bon. Ça va pour elle. D'accord, alors, lé bon. É de l'ot koté, ou la piman. É ou rajout ankor piman, alors, hein ? Ok, ben, il faut que ça soit bien fort quand même. Oui, non, mé kan ou rajout piman, ou rajout, hein ? Mais moi, j'adore quand c'est pimenté, hein. Ouais, ouais, mé ou kroi tout le moun konmsa, i ador piman. Ah, ici, tout le monde aime bien. É bon, alors, tout le monde aime piment. Ah oui. Notre petit groupe, là, ça va, tout le monde aime bien le piment. Ben, lé bon, alors, ok. Toi aussi, tu aimes bien le piment. Moi, j'adore. Alors, sa koup in pé de kotomili, ou sa mèt dedan. Yes. Hein ? Yes. Kotomili dedan. Ah oui. Eh, mé kotomili la, sé in mo anglé, tu vois. Ah. C'est anglais. Mais en fait, c'est les Anglais, lorsqu'ils étaient en Inde, sûrement, ils ont dû donner cette appellation de kotomili. Kotomili ? Non, à mon avis, c'est très réunionnais, ça. Tu penses ? Mais après, le réunionnais, c'est un langage de medley que toutes les fêtes. Bah, pourquoi coton ? Pourquoi coton ? Coton mili. Coton mili, c'est plutôt créole, ça. Ah bon ? Ah, ça m'étonnerait. Bon, on va faire des recherches sur une prochaine matinale, hein. Ça m'étonnerait que ce soit anglais. Pas anglais. Ah, mais bon, alors. En anglais, on aurait dit coton mili, hein. Alors, on l'a goûté, là ? On va goûter, là. On va goûter, là. Ça, c'est le porc, hein. Le steak de porc, hein. Toujours déglacé au rhum, ça ? Toujours. Toujours déglacé au rhum. Ah, toujours. Ah oui, toujours. Ouais, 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 ouais. Ça sent le goût, hein. Ah bon ? Et là, on va déglacer bientôt au rhum Charrette. Ah ouais, ouais, ouais. Alors ? Et ça, c'est saucisse sanglier. Ah ouais. Saucisse sanglier ? Saucisse sanglier ici. Ouais. On va déglacer au rhum. Ah ouais, d'accord, c'est bon. Alors, un goût inimaginable, hein. Non, c'est très bon. Presque le goût pays. Incommensurable, le goût, hein. Incommensurable, je sais pas, mais franchement, le goût, c'est excellent. Ah, ouais, ouais, ouais. Hein ? Si, c'est du sel, ça. Lé bon. Atchoum, bon, on peut mettre de sel dedans, ouais. Parce qu'un bon rougail tomate sans sel, c'est pas un rougail tomate. Non, non, c'est pas un rougail tomate. C'est pas un rougail tomate. Franchement. Hein, franchement. Enfin, ce qu'on a fait ce soir, ouais, je pense que c'est inimaginable. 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 Ouais. Inimaginable. Ouais. Hein, le rhum Charrette dans une saucisse frite. Ouais. Hein ? C'est rare. C'est rare. Personne ne pourra le faire. Ah bon. Ouais. Ah ouais, c'est pas possible. Non. Il faut le coup de main. C'est impossible. Il faut le coup de main. Il y a que Alain. Si on n'a pas le coup de main, on gagne pas fait. Il y a que monsieur Alain qui peut faire ça. Ouais, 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 ouais. Alain, on a le coup de main, ouais. Hein ? Regarde ça. Oh, apparemment, je sais pas, peut-être, oui. On me dit le coup de main, peut-être ? Peut-être le coup de pelle. C'est quoi ? Le mori lé bon ? Lé bon, fini émièt tout, alor. Émièt, mé moin, mi fé mon maximum, hein. Ah, lé bon, alor. Sauté aux oignons et aux oignons verts parce que moin la pa trouv le piman vèr, pa grav, le piman, lé bon, nou fé bon rougay tomat. Ah bon, rougay tomat, de tout fason, hein. Lé bon, sa va. De tout fason, le chef, zordi, ou la romarké, sé in chef. Ouais. Tout an blan. Li lé abiyé an blan. Tout an blan, san tablié. San tablié. San tablié. Ouais, ouais, voilà. Sé li le chef. Ah, moin, sé son komi, ouais. Ouais. Rougay tomat la, koman i lé ? C'est une tuerie. Le rougay tomat ? En plus, je sais pas si vous avez remarqué, mais le rougail tomate est assorti à la tenue de madame. Ah bon, d'accord. Oh là là. Koman sa ? Le rougay tomat, la, an plis myé. An plis myé. Comme dit Calix. Comme dit Calix. An plis myé. Voilà, voilà, voilà. In ti koukou, Calix. In ti koukou pou Calix. Lé bon. Gros bisous, Calisto. On pense à toi. Lé bon, ok. Sa, sé rougay tomat, sa, hein ? Voilà. Et bon appétit, les amis. Lé bon. Donc, c'est un rougail tomate rose assorti à ton... Mais tu vois, ça, ouais, on va dire rose, mais voilà. Rose, après, rose bonbon. Rougay tomat rose bonbon. Ah ouais. Rose bonbon aujourd'hui, voilà, je m'habille en bonbon. D'accord, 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 lé bon, bon. Bon, bon, lé bon, bon, ou mèt in ti pé o fré, pi apré, an atandan. Au frais, hein. Ouais, ouais. Brèd mori frit oubien ou fé mori frit apar ? Ah ouais, parske ou pé mélanz brèd avèk la mori, non ? Ah non, non, non. mélanz pa lo brèd avèk la mori, alor. Donk, la mori a koté, lé brèd a koté. Non, non, lo ti rougay tomat, lé bien for, sé koté. Fé pa lasasin. Ah. Fé pa lasasin. Lé bon, lé bon, lé bon, dakor, dakor. É parske sinon, ma vé mang osi, pa non, hein ? Ah non, sa sé... Non, la lé tro tar pou mang. Non, non, sa sera la proshèn foi. Proshèn foi, la proshèn foi. La mori avèk mang lé bien. Ah ben oui, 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 mé la, lé tro tar, la. Bon, kisa sa bat mang, la, voilà. Ti bat lé bon. Ah, la pou pèrsone, la. Mé la mori frit avèk mang vèr dedan. Hein ? Konmsa ? Ah ben oui, ouais, ouais. Bon, fo trouv in boug pou plis lo mang bat. Non, mé Francis, di non, li, parske dabitid, la, hein, sé li lé korvé, sa. Ou, a shak foi ke la mang isi, sé ou touzour ankor de korvé. Non, pou lo rougay mang, dakor. Ouais. Mé la, nou la fine fé lo rougay tomat. Bien sir. Isi la, rofé in... Bon. Proshèn foi. La semèn la vien. Lé bon, lé bon, la semèn la vien. Hein, mardi, nou revien. Lé bon ? Allez. On termine les saucisses frites au feu de bois. Qu'est-ce que tu as fait ? On termine, on a fait les saucisses frites au feu de bois. Oh là là. Et t'as vu comment c'est ? Ah, c'est magnifique. Regarde comment... Ça, c'est porc, ça, là. Ouais. T'as volé ça ? Porc, cochon, d'accord. Je connais, je connais. Et on a vu ma tête, bon, rougay tomat bien for, ouais. Fini, la. On a fait un bon rougay tomat ? Un bon rougay tomat bien for. Oui. Oui. Fo, hein ? Inquiète pas. Avec un bon réchaud. Ah oui, tout est là. Ok, ok. Bon, il faut chauffer un peu le riz, nous, hein. Ouais, et là, on va chauffer un petit peu. Oui. Et saucisse frite au feu de bois. Alors, saucisse frite au feu de bois, là, le goût n'a rien à voir avec le gaz, hein. Hein, bon. Là, le meilleur. Ah bon, ben d'accord. Mi kroi, ouais. Voilà. La, nou resoi la mori. Mé kosa la ariv aou, non, asou wastik, wastik konmsa, non ? Ah, ben, la bezoin marmit. Ou la bezoin marmit, fout brèd dedan. Non, pou brèd, pou la mori mèm. Pou la mori mèm, alor ? La marmit, voilà. Hein ? Sanz marmit, nou. Lé bon, alor, ok. Erèzman, isi, nou na tout le moun ki fé bonpé zafèr, hein ? Ah, ouais. Hein ? De tout fason, nou mèt la min la... La poin de pti métié. Ah, la poin de pti métié. Hein ? La ke dé bon métié. Dé bon métié. De tout fason, moin, la pa tro lontan, moin la komans fé in pé la kuizine. Hein. Mé moin, mèm moin té fé pa la kuizine, hein, mi èm kan toultan lé prop. Toultan lé prop. Ah, ouais. Ah, lé bien alor. Ok. I bril, i bril zoignon la. Sa sé pou lé brèd, hein ? Voilà, zoignon, lay, zinzanm. De sèl, ou mèt dedan pou la pilé ? Ouais, ouais. Ou mèt ? Mèm de sèl. Ouais, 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 ouais. Donk in ti pé. Voilà. É la, tout de suit, lé brèd dedan. Donk, sé trè sinp, la, hein. Ah, ouais. Zoignon, lay, zinzanm, de sèl, hein. Voilà. É in pé d'luil devan. É la, konm lo fé lé bien, donk, in instan, li va pran la désant tout de suit, la. Hein, li va pèrd in ti pé tout, li va rant son lo. Voilà. Julie, kosa ou fé la ? Je coupe les oignons. Sa sé pou koi ? Pour la morue. Ah, pou fé la rougay de mori. Voilà. Rougay de mori. Rougay de mori. Sé pa in rougay de mori, sé in mori soté. Enfin, au départ, c'était un mori grillé, apré, ni in mori frit, é mintnan, nou ariv a in soté de mori, hein. Une morue de sauté. Talèr, kan lémision sera fini, nou va voir kosa li sera. Voilà. Hein ? Hein, n'est-ce pas ? Pour l'instant, anou, nou avans au fil du jour, au fil du temps, au fil des options qui nous sont offertes. Qui, voilà, qui nous sont offertes, qui nous imposent, hein. Voilà, tout à fait. Le feu, les épices, les produits qu'on a et tout ça. On s'adapte en fonction de tout ça. Ah ouais, ouais, adapt, adapt, hein. Mé bon. Sé mon in bonpé bag pou in moun i koup zoignon, hein ? Ah ben. Hein. Quand je sors, je mets mes bijoux, j'aime bien. Ah bon ? À la maison, comme une cuisine, ma pa bezoin tout sa, mé la, kan mi lé isi, ben, hein. Voilà, hein. Té, néna in papiyon la. Un petit butterfly. Hein ? Ah, kosa arivé ? Hein, kosa arivé ? Film sa, film sa, on va voir la. Ah, la, atann, on va voir. On va voir le top, la. Mé, oh, ok, mé zot i èm rom sharèt la, soi la, zot, hein ? Alors, ok, ou la vi tout le rom sharèt la, soi. Sa flanm o rom. Mais tu sais que tous les... Hein. Regarde ça, regarde ça. Mi voi, mi voi, mi voi, mi voi. Ou krak pa lé zalimèt dedan ? I flanm, in instan, i va flanbé. In instan, i va flanbé. Et là, on sent le goût complètement. Bien, ah, ouais. I san le gou. Ouais. Julie, t'as vu, tout au rhum aujourd'hui, hein ? Hein ? Tout au rhum. Oté, ah la, la, la. Eh, mais le goût est meilleur. Ah non, mi pans pa. Voilà. Non, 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 non. Mé la, pi lalkol, la, i shof ali in kou, lalkol, sa va. Lalkol, i part tout de suite. I part tout de suite. Ah, hein. Ouais, ouais. É ou koné kan lalkol i sava, koman i apèl sa ? La part des anges. Ah oui, oui, parske lé zanj arivé, la pran lalkol, la parti avèk. Ah bon ? Ben oui, sa i apèl sa la part des anges. Ouais, ouais. Mé boir osi, non. Oui, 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 mé poukoi ki la osi, atansion, rien, ah oui, boir, non. Hein ? Lé zanj osi. Ah, ou sa na le droi, koi. Ah, di pa tou. Bon, alor, la par dé zanj. Hein, sirtou la par dé zanj, sé dan le vin. Voilà. Kan le nivo i désann, apré la fèrmantasion malolaktik, hein, é bin la, néna in ti évaporasion é on di ke sé la par dé zanj. Ah, mé an tou ka, hein. Lé zoli. Avé César, avé César. César, dan le tan la, li té boir tout zafèr, li, non ? Pi son vin té pa osi bon ke aktièlman, hein. Ah non. Le prosé té pa ankor koni. Ou bien koni, an tou ka. É fo rann sak i apartien a César. Bin, fo... Non, fo rann anou sak i apartien a César avan. Hein, sé sa, hein. Exactement. Oui, fo rann anou avan. Voilà, fo rann anou avan sak i apartien a César avan, hein. Voilà, la, donk, out mori lé bien frit. É la ou sa va asézone ali in ti pé avèk in pé zoignon, in pé zoignon vèr é tout sa dedan, hein. Bin voilà. Mé atann, lé zoignon, Francis lé antrin d'arach pou moin, hein. Ah bon ? Ouais, Julie, té arach zoignon la. Francis, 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 pa ti bat karé. Lé zoignon, lé bon, la fini, alor ? Oui, la, on va fèr lé zoignon vèr. É la, lé zoignon vèr, on pé koup in ti pé pli gro, hein, parske kom sé dé... Koman ou vé, konmsa ? In ti pé pli gro mèm, parske kom sé in soté. Ah, donk ou vé ke... Voilà, kom sé in soté pou dan la mori, donk pa bezoin èt ke trè fin, i fo rotrouv ali. Voilà, la, lé bon, la, 1 santimèt é dmi, 2 santimèt, hein. Dakor. Voilà. Voilà, lé diféran ke kan ou fé, ou aroz lé zoignon vèr su in kari, hein, lé pa parèy kan ou fé in soté, hein. Ah oui, sé sir. Sé sir. Voilà. Voilà. Kosa ou la razout dedan ? É la, on ralim le fé. Ou la vi koman i ralim le fé, hein ? Oui, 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 ou voi ke dan in foiyé, le koup i va pa tro la, bon, ou ralim le fé avèk in ti vèr, non, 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 sé pa sa. On ralim le fé. On ralim le fé. Hein ? Voilà. Avèk le rom i arèt, sa va vit, hein ? Eh ouais, ke le rom i arèt, la, la. On dit raviver la flamme. Ouais, mé i kout 180 000 euros kan mèm, hein ? De quoi ? La flamme. Ben, on ne compte pas quand on aime. Ah bah oui, mé sé pa le départman ki pèy, sé pa moin, alor. Hein, la flamme i kout 180 000 euros, hein. Oui, la, sa fé shèr kan mèm. Ouais, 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 ouais. Le passage de la flamme olympique, L'étincelle, ça fait cher. Ouais, on appelle ça le... Ah, attends, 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 on a rajouté dedans tout de suite les gros oignons. Ah oui, les oignons. La flamme du soldat inconnu, hein. Entre autres. Ouais, ça s'appelle comme ça, la flamme du soldat inconnu. Hein ? Voilà. Donk apré, ou rajout lé zoignon apré, hein ? Voilà. Ouais, fo rajout lé zoignon tout de suite, an mèm tan, non ? Parske sé pa l'invers, non ? Bon. Julie, les oignons, qu'est-ce que tu fais avec les... On a besoin des oignons. On a besoin des oignons, là. Voilà. Envoyez, envoyez. Envoyez, envoyez. Et voilà. Voilà. Ah, envoyez là-bas. Voilà. Ou in dé kou, sa la, pa bezoin sèl, pa bezoin poiv, rien, sa, hein. Rien, rien, rien. Rien, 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 hein. Voilà, gard koman lé zoli. Ou koné la mori, la ? Hein. La mori lé salé d'orizine, li donn le gou. Ouais. Eh, Francis lé pa kontan. Vien gard son brèd. Ah ben oui, vien gard son brèd. Ben oui, ben oui, Francis, atann, i ariv bien, vien oir le brèd la. Ah, la fine désann. Koman i di, lé kui, pa kui ? Ah la, lé kui, hein. Lé kui. Parske brèd, fo pa èt tro kui, sa, apré li vien noir. Ah non, ah, moin, mi èm kan lé krokan. Ah, sé li fé a la shinoiz, son ti brèd, Francis, la lèr bon. Ah, la shinoiz, sa, zordi, sa, la shinoiz, sa. Ah, dakor. La, la, dakor, mi pé fé la shinoiz, eh, mé ou koné le brèd la, hein, à ce stade-là, la, hein, ou mèt in ti pé vinsine dedan, voilà. Non, non, sé kom i fé la shinoiz, la shinoiz. La fason mi tourn mon brèd. Ouais, ouais. In ti pé de sèl, in ti pé de sèl, in ti pé d'luil. Sèl shinois dedan, défoi, i rann le brèd, i donn in ti gou, hein. Et moi, j'ai une question aussi, bien sûr. Mais est-ce que toi, tu mets des tomates quand tu fais brèd kréol ? Ou mèt pa... Ah, si, mi mèt tomat dan brèd poyatèr. Ah. Poyatèr. Oui. Brèd lastron. Ouais. É brèd maniok. D'accord. Eh, oubien sinon, in ti kib de poulé. De bouyon de poulé, i donn le gou. Pa produi shimik dan zafèr. Ah bon, dakor. Arèt. Bèl, bon, bèl, bon, alor. Mank in ti pé de sèl ? Moin, mi trouv. Mi rajout in ti pé. Dakor. Bon, ben, nou lès azot manzé, alor. Et bon appétit à tous. É nou artrouv in proshèn foi. Avec plaisir. Lé bon ? À la prochaine. Allez. Bye bye.